Tegaro naseng pappenyametta kaminang biccu, tega to pappenyametta kaminang maraja? Makkutana Puang Allah Ta'ala, makkutana Pangulutta Nabi Daud. Mappebalui Puang Allah Ta'ala, "Naiya naseng pappenyamekku kaminang beccu, iyanaritu nappase'mu iya engkaewe mufake mannyawa esso wenni, iyanatu naseng pappenyamekku kaminang beccu." Maga kira-kira narekko de'to mannyawa siesso siwenni, to mopi iyarega namateki? Mateki. Magi pale nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Iyanatu naseng pappenyamekku kaminang mabeccu"? Makkutanasi Pangulutta Nabi Daud, "Narekko iyaro naseng nappase'e pappenyameng kaminang beccu, Puang, tegana naseng pappenyametta kaminang maraja?" Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Na iya naseng pappenyamekku kaminang maraja, iyanaritu." Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madodong. Insya Allah, yang tidak menjawab salam saya, saya doakan mudah-mudahan tidak dapat male. Mudah-mudahan tidak mendapatkan telur. Amin. Yang menjawab salam saya, saya doakan mudah-mudahan insya Allah mendapatkan menantu yang kaya. Yang menjawab salam saya, saya doakan mudah-mudahan insya Allah tahun ini semuanya berangkat haji dan umroh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati dan yang kami muliakan Ketua Panitia peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alena Al-Mukarram Ustaz Andi Armayadi Al-Ghifari, S.Pd.I., M.Pd. Beliau juga merupakan Ketua Pengurus Masjid Babus Salam Bacari, Desa Palambarae. Beliau adalah merupakan Ketua Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama Kabupaten Bulukumba. Beliau juga merupakan pimpinan Pondok Pesantren As'adiyah Mabbarakka. Kita doakan mudah-mudahan insya Allah diberikan umur yang panjang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kami hormati dan yang kami muliakan, alena tomatoa malebbikkeng Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Gantarang yang sempat hadir. Yang kami hormati dan yang kami muliakan, alena tomatoa malebbikkeng Bapak Kepala Desa Palambarae yang sempat hadir. Yang kami hormati dan yang kami muliakan seluruh para alim ulama, para anre gurutta, para tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus kepada ibu-ibu majelis taklim yang sempat hadir pada hari ini. Dan juga saya istimewakan oleh para dai KPK Kabupaten Bulukumba tanpa terkecuali yang insya Allah dimuliakan oleh Allah. Yang kami hormati dan yang kami muliakan seluruh tomatoakki, makkutofaro silessureng malebbikku, anri-anrikku, makkutofaro anak-anakku iya maneng. Alhamdulillah wa syukrulillah. Ma kana Muhammadun aba ahadim min rijalikum, walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sininna tomatoa malebbikki nennia silessureng malebbikki sidang jamaah Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wa syukrulillah. De'gaga sifato naattekeng lila riolo alebbiretta maneng. Sangadinna riorennu makkutofaro asukkurukeng tenrigangka ri sisi arajanna Fuang Allah Ta'ala. Nasaba bennengnge tennia elo ullena Fuang Allah Ta'ala. Wedding jaji de'ki gaga hadere ri lalenna iye onrong mabbarakkae. Bennengnge tennia karena elo ulle simatana Fuang Allah Ta'ala. Bisa saja hari ini kita diberikan kesehatan oleh Allah. Bisa saja kita diberikan umur yang panjang oleh Allah. Bisa saja iwerekki asagenangeng wettu ri Fuang Allah Ta'ala, tapi de' igaga nawerekki teppe' nennia itau lao ri Fuang Allah Ta'ala, gangkanna de' igaga hadere ri lalenna iye essoe. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab itu, pada laoni mai naripamegai salawatta enrengnge pappassalama sukkuta lao ri ale malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan berkah salawat kita akan menjadi syafaat, pertolongan, pattolong matti ri esso ri munrinna Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrulillah. Hari ini, di hari Jumat yang penuh berkah ini, kita rangkaikan dengan memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita laksanakan di Masjid Babus Salam, Bacari, Desa Palangbarai. Alhamdulillah wa syukrulillah. Hari ini, Masya Allah, luar biasa, full jamaahnya. Hampir de' nagalai masiji'e. Mudah-mudahan itu semua merupakan bukti cinta kita kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan, insya Allah, matu narekko mangaribiwi, lebbi ega pasiha matu jamaahna na iya makkukkoe. Amin ya rabbal. Makko maruasengnge. Insya Allah. Tennia to nasaba mega to maddeppungeng ri lalenna iya essoewe, de' to gaga nakkattai lengnge. Betul? Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena bukti cinta kita kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhirnya ri lalenna iya essoewe engka dibuktikangngi pappojitta lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nasaba nigi-nigi tau pojiwi Nabitta Puang, nigi-nigi tau poji Nabitta, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi tau pojika, sibawaka matu tama ri lalenna surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Sebagai bukti, nasaba engkata mappoji lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ketika iteppu asenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, engka laloki paccueri di munrinna nasaba salawa. Assalawaki lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyaro salawa'e mega rupanna Puang, Meloki malampe jaji, meloki sedang-sedang jaji, eloki maponcoe jaji mua. Intinya, assalamaki lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika, ada seorang laki-laki, engka seddi oroane tettongngi, nainappa makkutana ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "E surona Puang Allah Ta'ala, meloka naseng makkutana." Aga melo nakkutanang iyaro kalloloewe? Makkeda iyaro kalloloe, "Ya Rasulullah, uppanna naseng kame lino?" Pada waktu itu Nabi tidak menjawab pertanyaan laki-laki tersebut. Akhirnya berdiri kedua kalinya, tettossi wekka dua. Makkutanasi, "Ya Rasulullah, uppanna naseng kame lino?" Rasulullah tidak menjawab pertanyaan laki-laki. Lalu kemudian tettossi wekka tellu, makkutanasi iyaro kallolo, "Ya Rasulullah, uppanna naseng kame lino?" Lalu kemudian Rasul menjawab pertanyaan laki-laki tersebut. Nabaliwi pakkutanana iyaro oroane. Makkeda Nabitta, "E ana oroane, magi naseng namuakkutanangngi uppanna kame lino? Aga memeng naseng mupassadia?" Makkutana Nabitta, "Aga naseng mupassadia?" Makkeda iyaro seddie kallolo, "Iya naseng de gaga upassadia, e surona Puang Allah Ta'ala. Dua bawang naseng upassadia. Iyanaritu yang pertama, pappojikku naseng lao ri ale malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, pappojikku lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala." Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Tama'no naseng ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, sibawako naseng tau ripojimmu." Itu merupakan bukti makkeda ipoji-pojini bawang Nabitta, najancini tama ri lalenna suruga. Aga naseng Nabitta, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Iya manenna naseng ummakku matu tama manengngi ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan yang hadir pada hari ini, insya Allah, engka manengngi matti riputtama ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Eloki tama suruga? Eloki essoe? Iya. Melo tama suruga essoe. Bahaya, nak, de'na wedding tama suruga tauwe narekko de'na mate yolo. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kemudian, narekko engka moki mappoji lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam dengan memperbanyak salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, engkani matti naangakui nawe Nabitta, engkaki nangakui Nabitta sallallahu alaihi wasallam sebagai umma'na. Nasaba ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Puang, mega matu pole ri umma'na Muhammad mangaku mancaji, melo mancaji umma, mangaku mancaji umma ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, akan tetapi de' tosi riangakuiwi ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam sebagai umma'na. Bahkan banyak di antara para nabi dan rasul Allah melo matoiwi mancaji umma ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, termasuk pangulutta Nabi Isa, termasuk pangulutta Nabi Musa alaihi salam, melo mancaji umma ri Nabitta sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, luar biasa. Anak-anak tomatoa macca maneng massalawa. Alhamdulillah. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, de'to namalampe bicarakki cinampe. Nasaba magai, karena waktu membatasi kita. Dan insya Allah, kurang lebih 15 atau 20 menit dari sekarang, insya Allah. Oh, Ibu, tega tapoji, maponco atau malampe? Ye? Malampe. De tapoji maponco e. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tega pale tapoji? Maponco tapi tama maneng, malampe sitengngami bawang tama. Napoji maneng. Insya Allah. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrulillah. Kita hari ini melaksanakan peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal sitongeng-tongenna bulan ini kita sudah memasuki bulan Rabiul Akhir. Engka makkutana, "Ustaz, wedding mopi ga mammauli?" Silakan bermaulid. Namuni melo tama wettu meraje'e, nasaba itu adalah merupakan peringatan saja, bukan merayakan. Kalau merayakan, begitu hari Idul Fitri hari ini, semuanya harus melakukan Idul Fitri. Tapi kalau peringatan Maulid, bisa saja dilakukan, bisa dilakukan di luar daripada Rabiul Awal. Betul apa tidak? Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena tiap tahun kita melaksanakan peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentu pada ripaham manenni apa itu maulid. Nasaba beda tu bettuanna, Puang, maulid, beda to bettuanna maulu, beda to bettuanna mulu. Tellung rufa. Narekko makkedaki maulu, berarti anak rijajiang. Narekko makkedaki maulid, melo diperingati hari kelahirannya. Tapi narekko makkedaki mulu, lettoi bettuanna. Aga diaseng mulu, Pak Ustaz? Eloki misseng diaseng mulu? Oi, Bu. Meloki misseng yasengnge mulu, mulu. Iyaro riasengnge mulu, begitu pura majjuma denre tauwe, maele engka. Maele engka matteru sappa onronna sanre, namatinro, namangoro. Iya mani natalinga, pura mani dibage telloe. Jaji sabaraki narekko de'gaga tawata tello, Ibu, di. Narekko engka tawata tello, alhamdulillah. Narekko de'gaga tawata, usahakan. Saya memperhatikan tadi male, Masya Allah, lebih banyak yang hadir ketimbang male yang ada di sini. Jadi, madua dampengnga maraja, Puang, narekko de'gaga tawata, sabbaraki. Karena itu memang bukan merupakan tujuan, tapi narekko engka pale tawata, itu bonus. Betul? Tennia toje makkeda aganna, Pak Ustaz, narekko melo dipasiangke siagami ellinna telloe. Tapi ada namanya barakka. Betul? Iyaro barakka e cedde atau mega, engkai nahitung Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe, meloka jolo makkutana, khususnya anak-anak yang ada di depan. Nigi-nigi bali pakkutanaku, meloka malengngi hadiah. Aga hadiahna? Semua yang tergantung di situ, insya Allah, iyaro matu hadiahna. Jadi, nah, anakku, meloka makkutana, tanggala siaga najaji Nabitta? Angkat tangannya. Coba ini yang anu. Ini yang perempuan. Yang perempuan. Tanggala siaga najaji? 12 Rabiul Awal. Tanggal 12 Rabiul Awal. Rabiul Awal. Jaji, iyaro Nabitta ijajiangngi ri tanggala 12 Rabiul Awal. Karena jawabannya benar, panitia kasih hadiah. Ale manengngi ro. Sudah mi ini, Ustaz. Iya. Oh, sudah mi tadi. Berarti dua kali nih. Masya Allah. Engkasi makkutana, Pak Ustaz, magi iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam rijajiangngi ri essona Aseneng? Kenapa Allah tidak memilih hari-hari yang lain? Pada-padanna iya essoewe, Puang. Iya essoewe esso mabbarakka. Pangulunna sininna essoewe, punggawana sininna essoe. Magi na tennia iya essoe rijajiangngi Nabitta, nasaba iya esso esso malebbi. Jawabannya, passabareng iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam ripancajiwi ri Puang Allah Ta'ala ri essona Aseneng, nasaba dua pendapat. Pendapat yang pertama, nasaba iyaro esso Aseneng apolengenna pole ri bahasa Ara'e. Anak-anakku, oh anakku, tabe, dalam bahasa Arab, Isnaini siaga bettuanna ro? Dua atau tellu? Dua. De'to gaga diaseng Isnaini koe? De'to gaga. Ya. Isnaini. Isnaini bettuanna dua. Apa maknanya? Iyaro idi rufa tauwe. Dua mitu bawang tajekki. Narekko masalama'ki, tamaki ri lalenna suruga. Narekko macilakaki, tamaki ri lalenna naraka. Iyamitu bettuanna tu. Yang kedua, passabarenna ripancajiwi Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri essona Aseneng. Nasaba ternyata iyaro pappedalle'e pammula-mulanna pancaji Puang Allah Ta'ala, pappedalle pole ri kaju-kajungnge, pappedalle pole ri tanae, pappedalle pole ri siagae egana napancaji Puang Allah Ta'ala, ternyata Puang Allah Ta'ala napancaji manengngi pappedalle'e ri lalenna esso Aseneng. Tapahani, Bu? Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kemudian, hari ini kita berbicara persoalan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iga memang iyaro Nabitta? Ya, iga memang iyaro Nabitta? Engka nengka sewa wettu makkutana pangulutta Nabi Daud lao ri Puang Allah Ta'ala. Karena memang pangulutta Nabi Daud, kemampuannya hanya bisa bertanya langsung kepada Allah, berdialog dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi tidak akan mampu melihat langsung dengan Allah. Pangulutta Nabi Musa alaihi salam hanya mampu berdialog dengan Allah, sipabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala, tapi tidak akan mampu ketemu langsung dengan Allah. Siapa nabi yang bisa ketemu langsung dengan Allah, berbicara langsung dengan Allah? De'gaga laing sangadinna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkutana pangulutta Nabi Daud, "E Puakku Puang Allah Ta'ala, tegaro naseng pappenyametta kaminang beccu, tega to pappenyametta kaminang maraja?" Makkutana Puang Allah Ta'ala, makkutana pangulutta Nabi Daud. Mappebalui Puang Allah Ta'ala, na iya naseng pappenyamekku kaminang beccu, iyanaritu nappase'mu iya engkaewe mufake mannyawa esso wenni, iyanatu naseng pappenyamekku kaminang beccu. Coba bayangkan, narekko siesso siwenni de'to manre, kira-kira tuo mofi yarega namateki, Ibu? Masih hidup atau tidak narekko de'to manre siesso siwenni? Masih hidup. Tapi pertanyaan saya kembali, narekko ri lalenna siesso siwennie de'to mannyawa, maga kira-kira narekko de'to mannyawa siesso siwenni, tuo mofi yarega namateki? Mateki. Magi pale nakkeda Puang Allah Ta'ala, iyanatu naseng pappenyamekku kaminang mabeccu. Makkutanasi pangulutta Nabi Daud, narekko iyaro naseng nappase'e pappenyameng kaminang beccu, Puang, tegana naseng pappenyametta kaminang maraja? Makkedai Puang Allah Ta'ala, na iya naseng pappenyamekku kaminang maraja, iyanaritu ajajingenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makanya narampe ri lalenna hadis qudsiewe, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul aflaka." Seandainya naseng tennia iko Muhammad, de kupancajiwi lino lolo lise. Seandainya bukan katanya kamu ya Rasul, de gaga makkunrai lettu yessoe. Nasaba iyaro Puang wettunna rijajiang Nabitta sallallahu alaihi wasallam pada waktu itu masih pada zaman jahiliyah, masa-masa kebodohan. Narekko engka jaji makkunrai, mattarui yono totuo. Makkokkoe tabbali'i, tania tosi makkunrai yono totuo, tapi urane tosi kebanyakan yono totuo. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatonaro passabareng Nabitta sallallahu alaihi wasallam diberikan gelar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai uswatun hasanah, akkacuereng madeceng. Iweressi gelar pole ri Puang Allah Ta'ala sebagai rahmatan lil alamin. 25 nabi dan rasul Allah ciptakan, napancaji Puang Allah Ta'ala. Tacobani gare tangnga-tangnga madeceng mappammula nabi pertama sampai nabi terakhir, hanya satu nabi yang dikatakan nabi besar, sangadin de'gaga laing sangadinna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang terakhir, iye, nasaba eloni tette tellur. Ya, terakhir, Ibu di. Yang terakhir, ini pesan penting kepada tomatoakki nennia silessureng malebbiki iya maneng. Karena hari ini kita memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentunya kita berbicara persoalan kelahiran. Dan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama sekali tidak ada hubungannya ulang tahun. Oh, Ibu, narekko narapi sitaung esso ajajingenna anakta, biasa ulang tahun? Ha? Biasa ulang tahun. Tegaki makkacue? Ha? Padahal sitongeng-tongenna tidak ada hubungannya kelahiran Rasulullah dengan ulang tahun. Jaji narekko idi tomatoae, tomatoakki nennia silessureng malebbiki engka hadir, ada beberapa hal tanggung jawab kita selaku orang tua terhadap anak kita. Harus iripertikai. Yang pertama, narekko jajiwi anakta, uruane dibangi doccili ataunna rikameki deccoli abiona. Narekko makkunrai, wedding mato dikameki doccili abiona bawang, tapi lebih sokku narekko ribangi doccili ataunna, nennia rikameki doccili abiona. Itu tanggung jawab pertama. Yang kedua, salah satu tanggung jawab orang tua terhadap anaknya, iyanaritu memberikan nama yang baik. Aseng iya engkae bettuanna ri lalenna akorangnge. Oh, Ibu. Makkeda Nabitta, nigi-nigi naseng ri seddie bola, engka mua aseng Muhammad ri lalenna kotu bolae, pura de nabolaiwi akasiasingeng namarang mate. Taitani gare, nappero asenna Nabitta ri dipake, de nanabolaiki riasengnge akasiasingeng namarang mate. Alhamdulillah, Pak Ustaz, Pak Ustaz asenna Pak Ustaz engka memenna Muhammadna. Tellu anakna Pak Ustaz urane maneng. Mappamula anak pertama Muhammad Alzam Nabil namanya. Yang kedua Muhammad Zakwan Izul Haq. Yang ketiga Muhammad Fayyad Al Hafiz. Dan alhamdulillah, anak pertama sudah masuk di Pondok Pesantren As'adiyah Sengkang menghafal Al-Quran. Alhamdulillah. Oh, Ibu, iyaro anatta engka moga aseng Muhammadna? Tongemmo. Ustaz, magani pale iya lima anakku makkunrai maneng. Dena tu gaga aseng Muhammadna. Makkadaka malemma iya tu. Narekko maloppo matu narapi wettunna mallakkai, aja'na tatajeng makkeda haruspa matanre sikolana. Haruspa mega dui'na, haruspa mega dare'na galunna. Yang penting engka mua asenna Muhammad attaruni tangke'i. Betul? Ustaz, igana pale walengngi aseng anakku? Na mappammula surah Al-Fatihah lettu An-Nas, degaga wita aseng magello wita kero. Makkadaka manengka, tasappa siga paimeng. Sisenna nasappa-nasappa, engka tongeng naruntu, nalaporoni ko iya. Engkana naseng uruntu, Pak Ustaz. Makkadaka igana, pammula lalo nasaba Muhammad, maka cocokni. Engka naseng uruntu, Pak Ustaz, Muhammad Lakanude. Makkadaka mega mua waseng aseng lengnge. Degaga aseng magello-gello lengnge na Lakanude. Ri lalenna surah Al-Fatihah mega aseng ko tu. Mega. Pertama, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim. Dua ni ro aseng. Rahman, Rahim. Maliki yaumiddin. Malik. Tellu ni. Loki mobbi anatta malemma to. Al-Fatihah. Jokka mai. Betul apa tidak? Jamaah yang dimuliakan Allah, dan bukan hanya itu tanggung jawab orang tua terhadap anaknya, engka mofa. Apa itu? Narapi wettunna umuru'na 7 esso, melo'ni tu diakikai anakta, Ibu. Betul? Makkutanaka makkukkuewe, pura manenni ga diakika anakta, Ibu? Purani. Contoh, narekko mappabbottingngi, kebetulan anakta de'pa napura diakika, nasaba sapi digere, sapi digere, narekko sapi biasana nagere, narekko mappabbottingngi tauwe siaga aseng messu, Ibu? Siaga aseng dipasang koro? Pitu aseng. Asenna nenena, asenna tomatoanna, asenna bottingnge, asenna to anri'na bottingnge, engka mupa malolo ceddi, de'pa napura diakika napattama to asenna. Pertanyaan saya, mappakkoroga bateta narekko diakikai anakta, Ibu? Magai dia mette. Engkaga pura mola bangsana iyaro? De'to gaga. Narekko engka pura molai, maddampe-dampenga, baja ko de' cau'i, laoki di Kajuara pemeng melli bembe. Akika pemeng anakta nasaba itu tidak sah. Karena kenapa? Yang namanya akika itu, Puang, harus dipattungkekeng olokolo. Jaji narekko meloki gere sapi, narekko mappabottingki silahkan. Tapi narekko melo diakika anakta, usahakan elli tokki ceddi bembe. Ustaz, engkana bembe pura welli, essani ga? Belum tentu, tatangnga toi siaga umuru'na bembetta. Narekko de'na genne sitaung, elliki pemeng bembe. Karena itu persyaratannya, narekko bembe umuru'na sitaung, narekko sapi minimal umurnya 2 tahun. Betul? Ya. Ustaz, kalloloni nureta, Ustaz, de'pa napura diakika, makkedaka magai? Dua, apa namanya, kebetulan naseng anakku oroane, narekko oroane biasa, Pak Ustaz, harus pa naseng dua bembe. Nasaba narekko oroane mallempai, narekko makkunrai majjojongngi. Berarti narekko makkunrai seddi bembe, oroane dua. Yang mampu beli kambing dua ekor, silahkan beli. Tapi kalau tidak mampu, kasi-asiki makura duita, ellini seddi bembe, oroane makkunrai seddi bembe, itu sudah sah. Tapahang, Ibu? Aja lalo na gara-gara matengnge diakika nasaba harus pa dua bembe, seddi bembe itu sudah sah. Betul? Kemudian agapi, Puang? Mega to wita tau de' namaelo gere'i bembe'na, de' namaelo gere'i manu'na, narekko de' napura najenneki yolo. Iga biasa majjenne manu' koe? Ah, de' to gaga puji majjenne manu'. Aro ibu-ibu makkeda, "Iya naseng, Pak Ustaz." Ah, de'na maelo gere manu'na narekko de' najenneki jolo, padahal punnana makuttu ladde majjenne. Napoji jenneki manu'na, alena makuttu ladde majjenne. Usahakan Bapak Ibu, iyatu manu'e sitongeng-tongenna de' rijenneki. Jenne itu adalah bahasa Makassar, tapi nengkalinga Ugi'e nasettongengngi dijenneki. Padahal jenne itu bettuanna dibissai. Iyaganna dibissai, ibissai ajena, ibissai timunna. Narekko mapaccinni, silahkan potong. Apa minnajaki tu narekko melo manekki jenneki olokoloe, magani narekko nyarang melo digere. Melo tokki jenneki nyarangnge. Nappammu nakidda lollong iman. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sebagai penutup, kembali saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada adindaku, Ustaz Andi Armayani Al-Ghifari, S.Pd.I., M.Pd. Beliau menghadirkan saya di Kabupaten Bulukumba ini. Padahal sitongeng-tongenna masih banyak agendanya beliau keliling daerah, karena beliau ini adalah merupakan dai nasional. Iye, baru-baru ini di mana, Ustaz? Lampung, ya? Ya, di Lampung dan sekitarnya. Intinya, makkukkuewe alena penceramah paling viral di Sulawesi. Bukan hanya Sulawesi Selatan, tapi seluruh Sulawesi yang ada di Indonesia. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau rela meninggalkan jadwalnya semua demi untuk pattujui kasi tamunna pole di Bone. Jadi saya hadir pada hari ini, apa namanya, saya hadir di tempat ini, Bapak Ibu, mulai dari kemarin. Kemarin waktu sebelum maghrib, saya pengajian maghrib isya di Masjid Abdul Karim, Pasar Sentral Bulukumba. Kemudian itu, lokkasika maccarama takziah ceddena Tanete. Setelah itu kembali ke pondok pesantrennya beliau, dan alhamdulillah ternyata saya dibikinkan kopi dengan racikan yang betul-betul mantap. Saking mantapnya, sampai mulai tadi malam sampai hari ini tidak pernah tidur Pak Ustaz gara-gara kopinya. Maka madampe-dampeng Pak Ustaz, taggattung asedding ko kopitta, ko weddingngi ebburang apa emeng, alhamdulillah. Nabbura sika pemeng. Jadi, yang kedua, saya juga mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada seluruh jamaah. Mudah-mudahan, insya Allah, ceddi tu pappasekku Fuadi, agaro LKMD, lain kali mohon diundang kembali. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.